Izinto zifuna ujongwa ngamanye amehlo, zifuna uqwalasela kakuhle because i-most ye-youth yethu, I mean thina siyi-youth asifuni uthatha izinto serious. Zonke izinto sizithatha as ijoke. Lo life umoyistayo right now, zonke ezi zinto uzimoshayo ngoku abukho, azizuphinde zilungiseke. Asoze ziphinde zilungiseke. Yonke le nto uyenza kakubi ngoku ayizuphinde ilungiseke. Into ezokwenzeka izokukhosta and then ukukhosta kwakho awuzukwazi uphinde ukulungisa and then uzozisola. So one thing, kuthiwa sebenza nzima ngoku, vula ingqondo yakho ngoku. It's either uyafunda, if usesikolweni do something. You can sell something, abantu bayathengisa imidubulo yabo, asibajaji. Imidubulo siyayifuna nathi siyayithenga, so asithi kanjalo. So yenza something, ungalingi uba ujaje abantu aba benza izinto ezitheni. As long loo mntu lowo ephandela uba ezitreyina uba how to sell, so i-best option leyo, not aba bathetha kakhulu.